Абон уал мах фӕуазӕг стӕм Цхинвалы дзулфыцӕн комбинатмӕ. Ӕз мӕхи бафӕлвардзынӕн, цӕмӕй скӕнон дзул ӕмӕ уын раргом кӕндзыстӕм ацы профессийы ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Хыссӕйы архайыны размӕ мах нӕхи хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм, нӕ къухтӕ дзӕбӕх ныхсӕм, нӕ уӕлӕ скӕнӕм ӕмбӕлон уӕлӕдарӕс, нӕ сӕрыхъуынтӕ бамбӕхсӕм сӕрмагонд худы бын ӕмӕ ӕрӕвналӕм нӕ куыстмӕ. Дӕ бон хорз! Бон хорз! Фидауы Уӕдӕ ныр та бацӕуӕм цехмӕ. Уӕ бон хорз! Абон ын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрвылбонон куысты хуызӕн нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ӕнӕхъӕн боны дӕргъы кусдзыстут видеокамерӕтимӕ. Мӕн тынг цымыдис кӕны базонын, дзул куыд фыцут ӕмӕ кӕнут, уый. Афтӕ ма мӕ фӕнды иу гыццыл хай бахӕссын уӕ куыстмӕ. Ӕз цӕттӕ дӕн, сымах та? Цӕттӕ стӕм. Цхинвалы дзул кӕддӕриддӕр нымад цыд уӕлдай хӕрзаддӕрыл. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон сӕ продукцийыл нӕ хӕццӕ кӕнынц уӕлӕмхас алыхуызон хӕрздӕф чи кӕны, ахӕм консерванттӕ, фӕлӕ алцыдӕр аразынц натуралон продукттӕй. Кӕрдзынӕн йӕ процесс ардыгӕй. Есть дрожжи сухие, есть дрожжи пресованные. Но это натурально, мы делаем все натурально. Ай сыхгӕдта ӕмӕ ай мишу ардыгӕй ма кӕнӕм, ссаг уырдыгӕй меже уӕрстӕй шӕлы, мохмӕ сӕттӕ ӕмӕ ӕй кӕнӕм. Ам бахӕсдзыстӕм ӕмӕ ссаг хауӕм. Мӕнӕ ардӕм Ардӕм мӕнӕ уже хизӕн сӕттӕ. Ай уже сӕттӕ, ай уже къома авазам хысӕзмӕнтӕкӕй. Уже зоны, йӕ хыссӕтӕ куыд фӕуд кӕн, чавтӕ хӕйзаг кӕн, бодой на уже сӕттӕ я исчи хысӕзмӕнтӕк ма чи хысӕзмӕнчи. Ма уый товартӕ хоны. Рауагътам хыссӕ, рауагътам хыссӕ, ам дӕр норма. Я норма уже ошдар шатта. Én egy bajuk voltam, mert nem settem ki О. Ныр та не хизӕн батулдзыстӕм хуыссӕ змӕнтӕнмӕ. Ал ныхӕсон. Уынут, куыд хорзӕй змӕнты. Ай фӕстӕ ноджы хъуамӕ ноджы сызмӕнта. Уымӕй фӕстӕмӕ иу хатт. Мӕ куыд ӕрхафоныс? Хабар хафонӕй дӕр. Райдыдтам. Ардыгӕй цӕмӕ хъӕуы? Дзулфыцӕн комбинаты кусынц дзул чи фыцы, гундатӕ чи вӕры, хуыссӕ чи ӕнхъизы, ахӕмтӕ. Ӕз мӕхи бафӕлвардзынӕн алы ран дӕр. Уӕдӕ та сын ӕз дӕр ӕххуыс кӕнон йӕ ратулынмӕ. А? Ахӕм нарӕхстдӕр нӕ дӕн. Еныр ашы хуыссӕ фысыммӕ. Ынхъизынмӕ уым дӕр сынхъизини, ӕмӕ яратта куршадо шавджениме райшини гу. Бекор не варджения печи. Аха. Эрин ордамыр бошуди. Мэ шаве, мэ орта гундобарак сылгоймаг говори ростуйка. Мэ ростуйка тау процесс брожения. Ама шавджени шавджема сынхъижини. Гундобарак. Шавджениме ынхъижини. Шавджела стагел ма бекорма бошавджени. Кашицафышы аума. Мӕ ам бирӕ ӕнхъизын байдайы. Техникӕйы фылдӕр хай у автоматикӕйыл, ома кусы ӕнӕ адӕймаджы ӕххуысӕй. Фӕлӕ ацы комбинаты фылдӕр куыстытӕ цӕуынц адӕймагӕн йӕхи тыхтӕй. Абакуыд. Ой. Аба, афӕлварон. Хомиалхъывтытӕ кӕны. Сымахӕн рӕсугъддӕр уайы. Сисӕй. Йӕ уӕлзмӕ иуылдӕр фенуй. Сусӕггаг никӕмӕн у, нӕ дзул иуыл хӕрзаддӕр кӕй у иннӕ бӕстӕты дзултимӕ абаргӕйӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзулфыцӕн комбинаты хойраджӕн ис йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ. Цӕмӕн рауайы дзул ахӕм хӕрзад ӕмӕ зӕрдӕмӕ цӕугӕ? Радзурут ма нын ӕй. Зӕрдӕбынӕй кусынч нӕ кусджытӕм ӕндӕр ницы. Да дзӕбӕх ӕрбосалыс, бана бодрия мада кӕрзынӕн дӕр усы иддӕтты сен масте курбошӕтты нызӕр кӕрзырошӕди. Дзӕбӕх зӕрдӕ курбошӕ дӕ зӕрдӕ рухс кӕны ма кусыс. Ӕндӕр же ницы Обыкновенный кӕрдзын у, рӕсугъд кӕрдзын фысӕн. Hol? Фӕстӕмӕ уырдӕм ссыдысты. Hardege, уже шатта гундота исыс мӕнӕ хондарес. Кӕм? Мӕнӕ хафтай. Мӕнӕ. Мӕнӕ хафта цаварес. Давай. Сис. Én та фӕстӕмӕ ардыгӕй исӕм. Дарддӕр та кӕдӕм цӕм? Дарддӕр ащустам нӕ кӕрзынтӕ кӕм ӕвӕрӕм, уже сӕттӕ уырдӕм. Укладкӕмӕ. Кӕрзын. Ардыгӕй та цардитӕм, мамазитӕм, адӕмӕн уже сӕттӕ кӕрзын. Абон дӕр фӕфидӕбон кодтай, хӕлдын уже дарддӕр рвитӕм. Абон уже сывӕрат. А, уже 2, 4, 6, 8 иумӕ О, мӕ дыууӕтӕ йӕ сӕрыл. Дзулфыцӕн комбинат у ахӕм ахсджиаг объект, кӕцы республикӕйы зын рӕстӕджыты иу бон дӕр йӕ куыст не рурӕдта. Уый 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы дӕр куыста ӕппӕт гуырахстӕй ӕмӕ адӕмы ифтонг кодта гъӕдджын продукцийӕ. Ацы уагдонӕн ис йӕхи истори ӕмӕ традицитӕ. 2016 азы Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты дзулфыцӕн комбинатӕн арӕзт ӕрцыд ног бӕстыхай. Йӕ раздӕры бӕстыхай ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ дзы нал уыд кусыны фадӕттӕ. 2000 азы хӕсты рӕстӕджы ноджы тынгдӕр ӕрцыд бахъыгдард. Уымӕ гӕсгӕ фӕндон рахастӕуыд ног нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм бӕстыхай саразын. Ног дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы ис административон ӕмӕ рауагъдадон хатӕнтӕ. Сӕ иуы кӕнынц хыссӕ дзулты алы хуызтӕн. Дзулфыцӕн комбинат ма цӕттӕ кӕны алыхуызон адджинӕгтӕ дӕр. Иумиагӕй сисгӕ кусджытӕн ног бӕстыхайы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Цхинвалы дзул кӕддӕриддӕр нымад цыд уӕлдай хӕрзаддӕрыл ӕмӕ-иу ӕрцӕугӕ уазджытӕ фылдӕр хатт цхинвайлаг дзулӕй семӕ дӕр ахастой. Йӕ къухдариӕгад хӕст у ахӕм хъуыдыйыл, цӕмӕй ӕппӕт продукци дӕр фыццаджыдӕр уа гъӕдджын, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт ингредиенттӕ дӕр фелхӕны сертификаттӕ кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгтӕй. Афтӕ ма ӕлхӕнгӕ продукттӕн арӕзт ӕрцӕуы лабораторон басгӕрст. Куыстуат рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фылдӕр кӕны йӕ ассортимент. Сӕ рауадзгӕ продукцимӕ магазины фенӕн вӕййы радтӕ. Ӕлхӕнынмӕ ардӕм ӕрбацӕуынц куыд горӕты, афтӕ районты цӕрджытӕ дӕр. Республикӕйы цӕрджытӕ бынӕттон дзул нымайынц ӕппӕты хуыздӕр ӕмӕ гъӕдджындӕрыл. Уымӕ гӕсгӕ куыстуаты къухдариӕгад ӕмӕ йӕ кусджытӕ архайынц, цӕмӕй сӕ рауадзгӕ бацӕттӕгонд продукци уа гъӕдджын. Дзулфыцӕн комбинат суткӕйы дӕргъы рауадзы 12 тоннӕйы онг продукци. Цалынмӕ ӕз дзулфыцӕн комбинаты историимӕ зонгӕ кодтон, уӕдмӕ мӕ дзул дӕр сцӕттӕ ис. Ныртӕккӕ ӕз райсдзынӕн ӕмӕ фендзынӕн, куыд рауад, уый. Куыд хорз у! Мӕ дзул рауад тынг хорз, тынг хӕрзад. Цхинвалы дзулфыцӕн комбинаты аразынц ӕрмӕст тымбыл дзул нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ ахӕм батонтӕ дӕр. Ацы дзулфыцӕн комбинаты кӕрдзын бирӕ нӕ фӕлӕууы, уайтагъдӕй фӕхӕццӕ кӕнынц фӕлхасгӕнджытӕм. Ныртӕккӕ ардӕм ӕрбацӕудзысты шофыртӕм, кӕрдзын бавӕрдзысты машинӕты ӕмӕ йӕ тӕвдӕй аласдзысты дуканитӕм. Дзулфыцӕн комбинатӕн ис йӕхи сӕрмагонд уӕй кӕнӕн бынат дӕр, цыран тӕвд кӕрдзынӕй дарддӕр балхӕнӕн ис сӕхи конд алыхуызон адджинӕгтӕ дӕр. Абоны зам фӕдӕн ӕнӕхъӕн бон. Боны дӕргъы нӕ дзулфысджытӕ куыд куыстой, афтӕ бакуыстон ӕз дӕр семӕ. Ӕмӕ ныр фидарӕй мӕ бон зӕгъӕн у, ацы професси кӕй у тынг зын. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, нӕ дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ алы бон дӕр ӕвӕллайгӕйӕ кусынц, цӕмӕй нӕ республикӕйы цӕрджытӕн уа ногконд ӕмӕ хӕрзад дзул. Кӕд ӕз лӕмбынӕгӕй никуы ахъуыды кодтон, дзул куыд фыцынц ӕмӕ йыл цы тыхтӕ хардз цӕуы, ууыл, уӕд абонӕй фӕстӕмӕ ӕз уӕлдай стыр аргъ кӕндзынӕн дзулӕн ӕмӕ йӕ чи фыцы, уыдонӕн дӕр.